Sir, tamni bagwi tini norok moi khe sap sutra rok khaina nangkha? Tini sara Bharat borsho no mo Swachhata Hi Seva, sara Bharat borsho joto jaga no, office, tarpore club, bazar, sikha protisthan, bibhinno adhikarik rok, bini office ni somosto kormochari rok tini saphai obhijan o nangjak. Karon mo kaisa government ekta wngkha, tei ekta chinta dhara, abo wngkha rog mukti ni bagwi. Bibhinno jaga sikha protisthan rogo moila aborjona poriskar khainai, school ni sikkok sikkika, satro satri, tarpore bazar hato chini bazar committee, chini club ni committee, hingkhe oro chwngno oro daityo rijak kha chini go Tulashikhar block ni BDO, Tulashikhar go state IS, tarpore Bharat Sardar class 12 school ni staff ebong teacher soho ekta saphai obhijan o nangna bagwi, chengna bagwi. Aboni bagwino chini Bharat borshoni tabuk je Pradhan Mantri, je bishesh kore chini Bharat borsho bibhinno je sitra aborjona tongmani poriskar porichonno khaina bagwi abo agamikal orthat 2 tarik October wngkha Gandhi birthday ni, Gandhi birthday. Aboni upolokho twiwi tini sara Bharat borsho bepi tamo bazar, tamo sikha protisthan, tamo office kachari ni joto jaga no line department no adhikarik rok tini yago jaro twiwi, kudal twiwi, jan jema mani samung motamuti poriskar porichonno khai tongo, jate rog mukti wngna bagwi chini Bharat borsho ebong bibhinno anache kanache tabuk je rog suk ei je dengue, o dengue no hoito bo asa khai chwng mukti manano. Hingkhe government ni je chinta dhara wngkha je Swachhata Hi Seva, moni madhyome asa khaio chini anache kanache je yongsa kuksa tongmani, o yongsa kuksa bo sap sutra wngnai, bazar hat poriskar porichonno wngnai, school, office poriskar porichonno wngnai, rog suk bo chwng kisa mukti mannai. Oh, hwnkhe sir, tini mohai talo waisa khe de khlai na, na bosoro waisa na bwtwi? Mokhai bishesh kore chini go 2 tarik October Gandhi birthday achaima sal, abono rwgwi Gandhi no, Gandhiji ni je samung khailaimani abono puitu narwkna bagwi abo bosoro ekbar. Emni khai proti maso protiti office kachari bazar hato poriskar porichonno wngwi tongo. Kintu mokhai ekta special wngwi rikha, drive rijak kha ta, poriskar porichonno khainani bagwi jotono no. Emni khai protiti office, adalot, school, sikha protisthan poriskar porichonno proti maso kom kore duibar khai tongwi tongo. Mohai saphai obhijan. Sir ni sinimung rikha kisa. Ani sinimung kha Bidyalaya Poridarshok, Tulashikhar State, Bijoy Kumar Debbarma. Okay. Hambai.